To sister, apni khan means kuntu team ase na? Aro apni khan la team naam olop koi dibo. Apni khan la team aro kuntu Team tu Police Practice Fellowship khan ase, ami khan champion paise aji. Etu kuntu jaga, etu headquarter la na kuntu jaga etu koi do? Tita la na? Etu khan ase. Aro apni khan aji etu khela tu kina lagi ase? So aji la team khan tu etu khan ase na, apni khan pora pahunchai dia ase dei. Etu aji de ahala benefit tu ki ase olop koi dibo paro. Aji ami khan enaka khili bole ahi na moikhan parise. Ami khan first prize aro prize bi dise, moikhan first prize paise. Etu karne bishi thanks di ase. Maiki khan bi ene ase na sabi. Moikhan bi enaka khila line te hoile bi maiki khan bi advance jaise de koina janai dise. Thank you, thank you. Aro naha nibe aro olop kobo paro next year nibe de. Aji naha khan nibe de. Eko thik hai, thik hai, thik hai. Aji tahan logot ekdom meaningful ekta ase. Aman sai na ase alag alag jaga te mota khan bishi kheli.